mardhâ. Setiap sendina manossa, setiap tolang sè bisa, apa ya, mana? Bisa lipet, ghârighi' bâdâ sanapa. Lengngen, terros kabbhi setiap tolang ka'dinto padâna rassana èberri' mardhâ. Saèngghâna ngalkal kabbhi dhâghing bân dârâna. Rassana nganèka dhâbuna Imam Ghazali. Palèng rèngana sakaratul maut dhâbuna Imam Ghazali, padâna bân ècacca' bân peddhâng atau arè' sè palèng tajhem, 99 kalè langsung sakalèyan. Nèka palèng rèngana dhâbuna Imam Ghazali. Bahkan ampè' aberri' parompamaan polè Imam Ghazali, padâna kaju sè bânnya' dhurina èpamaso' ka mit-amit ka lèsanna orèng sè bâdâ sakaratul maut sampè' tembus ka lobâng budina. Èsenta' sakalè ngadâ', nganèka rassana. Saèngghâna kalowar kabbhi perro'na èssèna tabu'na. Nganèka palèng rèngana sakaratul maut. Dhâddhi ngèrèng jhâ' coma kèng hadir entar ka acara hol, saèngghâna atè ta' ta'assar tentang kaodi'ân dhunnya, bahwa abâ' paghi' lagghu' dumalem bhâkal matèya. Wallah, sampèyan jhâ' sampè' andi' pèkkèran abâ' bhâkal odi'ân, sèra sè bisa ajamin kaulâ sadhâjâ bisa odi' sampè' lagghu' bhâi. Bâdâ orèng sè ajamin kaulâ bisa odi' sampè' lagghu' jhâ' bit-abit, atau dhâggi' molè rèng ko' bâ' ghi' odi'â? Bâdâ sè ajamin? Tadâ'. Adâ' sè ajamin abâ' odi' sampè' lagghu'. Tapè abâ' begitu santai ngadhebbhi dhunnya. Bahkan Al-Imam Haddad adhâbu, "Wa ma hadhihid dunya bidari iqamatin, wa ma hiya illa kat tariqi ilal watan, wa mad daru illa jannatun liman ittaqa, wa narun liman lam yattaqillaha fasma'an." Eh, manossa, dhâbuna Imam Haddad, Sahibur Ratib, Ratib Al-Haddad sè ngarang. È dhâlem syairna adhâbu, "He, kaum mukmin, he, manossa, wa ma hadhihid dunya bidari iqamatin, ayo jhâ' lai-lalai onto' atakwa ka Ghustè Allah. Dhunnya rè bânnè tempatta abâ' tai-santai, nang-tennang. Man-nyaman bânnè. Ma hadhihid dunya bidari iqamatin, wa ma hiya illa kat tariqi ilal watan." Tadâ' laèn dâri coma kèng jhâlân untuk menuju ka tempat sè abadi. "Wa mad daru illa jannatun liman ittaqa." Tadâ' tempat sè abadi kecuali dua, sowarghâ bagi orèng sè takwa dâ' ajunanèpon Allah, "wa narun liman lam yattaqillaha fasma'an," bân naraka bagi orèng-orèng sè ta' takwa dâ' ajunanèpon Allah. La mangkèn sè dhâddhi pèkkèran kaulâ mangkèn nèka entara ka ka'emma paghi'. Ka sowarghâ apa ka naraka? Dâ' remma engko' mon matè, siap apa enjâ' ngadhebbhi sakè'na sakaratul maut, ngadhep karowadhân sakaratul maut? Ghi' laèn dhâggi' ngadhebbhi alam barzana, ghi' laèn dhâggi' ngadhebbhi yaumil qiyamana. Lanjhâng ghin parjhâlânan. Mangkana èsebbhuttaghi bân ulama bahwa alam ka'dinto bâdâ empa', alam kandungan, alam dhunnya, alam barzah, sè terakhir alam akhè. Bân setiap alam sè samarèna nèka pastè lebbi lèbâr, lebbi abit. Sè awwalla manossa neng è alam kandungan coma kèng satabu', saperghem, apinda ka alam sè lebbi abidhân, sè lebbi rajâ'ân ka dhunnya. Marè dâri dhunnya apinda sè ka alam sè èkoca' alam barzah, alam kobhurân. Alam kobhurân jhung rajâ polè, bahkan èsebbhuttaghi sareng ulama, dhunnya rè bagi orèng sè bâdâ è alam barzah, padâna bân pèrèng rè. Padâna bân kita ajhelling ka kandungan. Dhâddhi ta' heran ca'na ghellâ' èsebbhuttaghi adâ' bahwa orèng matè ngatèla' dâ' tao, dâ' ka kalakowanna na' potona sè bâdâ è dhunnya. Lako ma'siyat, alako ibadah, atau dâri bânnya'-bânnya' kalakowan onèng ahli kobhur. Karna dhâbuna ulama, dhunnya bagi ahli barzah padâna bân pèrèng rè. Padâna bân pèrèng nè. Ètemmo, oh, arè Jakarta, oh, arè Sorbhâjâ, oh, arè Madhurâ, tang ana' bâdâ è dinna', ètemmo kabbhi. Bâdâ bân ajhellingè pèrèng. Karena zaman atau tempat sajân lèbâr, sajân abit ketika manossa apinda alam. Paham, ènggi? Mangkana jhân ghellâ' mèkkèr, engko' mon matè dâ' remma, dâri sakè'en sakaratul maut. Wal iyadzubillah, èsebbhuttaghi, cabudhâ nyabâna manossa. Ketika orèng mendekati 40 arè matèna, èsebbhuttaghi sareng ulama, ketika orèng ghellâ' dâri kamatè'anna korang 40 arè, ghâgghâr nyamana ka astana malaèkat maut. Karna è attas langngè' bâdâ ka'-bungka'an sè atolès setiap nyamana manossa. Sadhâjâna makhluk acatet è attas ghellâ' è dâuna. Ketika manossa la dâpa' 40 arè dâri kamatè'anna, ghâgghâr ghellâ' kembhângnga ghellâ' sè atolès nyamana orèng sè bhâkal matèya, entar ka ajunna, entar ka adâ'na malaèkat maut, bahwa fulan bin fulan arè matè jam sekian, arè sekian, è sabâ atau è langghâr atau è romana atau è jeddhingnga, parappa'na toju', parappa'na manjheng, parappa'na nèngkong atau parappa'na dârâmma. Bâdâ kabbhi lengkap catetna è dâlem dâun ghellâ'. Sèngkona ketika onèng malaèkat maut aserro, "Hè, bâ'na manossa sè nyamana la bâdâ è tang tanang, ayo la penneng-senneng nyarè dhunnyana. Ayo la penneng-senneng patobuk neng-enneng bân kalowargana, karna sakejjhâ' aghi kakè bhâkal adina'aghina kabbhi jârèya." Sèngkona ketika dâpa' bâjâna orèng ghellâ' la matèya, malaèkat maut toron ka dhunnya, entar ka orèng sè ècabudhâ nyabâna, ngèbâ lèma' pendamping, ngèbâ empa' bawahan. Sè neng-enneng èsebbhuttaghi bahwa malaèkat duwâ' neng-enneng è tanang, kanan bân kiri. Tanang sè duwâ' sè laèn neng-enneng è soko bân kanan bân kiri. Malaèkat maut bâdâ è attas. Bâdâ è attassa cèthagghâ orèng sè bâdâ sakaratul maut. Ketika orèng ghellâ' bhâghus, èsebbhuttaghi, ècabudhâ nyabâna dâri cèthak bân tanang duwâ' mon orèngnga bhâghus. Wal iyadzubillah, mon calaka', ècabut lèbât soko bân tanang duwâ'. Tarèk lèbât bâbâ. Ketika orèng ghellâ' bhâghus, mandhâr insyaallah maso'a orèng bhâghus matè husnul khatimah. Pas ternyata orèng ghellâ' orèng-orèng bhâghus, ètarèk nyabâna dâri soko molaè ta' ghuli, molaè jiyâ, naè' ka to'ot molaè tadâ', terros ka pokang, terros ka tabu', ketika dâpa' ka dâdâ atowat sakè' panas, padâna yatè ka è dâdâ nèka èberri' mardhâ. Sakèng panassa, ketika erroh nyabâ la dâpa' ka dâdâ panas, èdhâbuwâghi sareng ulama, padâna bânnè èberri' mardhâ, atèna padâna bânnè èberri' mardhâ. Sèngghâna sakè' sè tadâ' empana. La è bâkto ka'dinto Allah ngutus malaèkat rahmat. Sè neng-enneng è attassa orèng sè ampon la dâpa' sakaratul maut ka'dinto sè nyabâna bâdâ è dâdâna, èbukka' mon orèng ghellâ' tamaso' orèng-orèng sè salamet, èbukka' bâng-bâng kananna, èpangatèla' dâ' kanè'madhân-nè'madhân sowarghâ. Èpangatèla' dâ' ka tempatta è kobhurân sè begitu indah, ngatèla' dâ' ka tempat-tempat sè ampon èjhânjhi'in sareng ajunanèpon Allah, pas ngoca' mayyit ghellâ', "Ya malaikatar rahmah, qaddimuni, qaddimuni, ayo dhuliyân, ayo dhuliyân." La jhelling tempat-tempat nè'mat. "Qaddimuni, ayo dhuliyân, la rè-pamarè cabutna rèya. Kabhuru. Kabhuru, karna la nèngalè dâ' ka tempat-tempat bhâghus, tempat-tempat sè barokah, yakni sowarghâ, kobhurân sè lowas." Wal iyadzubillah. Mon orèng ghellâ' tamaso' orèng sè calaka' èbukka' bân malaèkat bâng-bâng sè kiri, paddhâng kabbhi apoy naraka, paddhâng kabbhi tempatta è dâlem kobhur, dâri pan-sanapan sèksaan, dâri pan-sanapan kajhubâ'ân. Sèngghâna sajân kapèkkèran ka dhunnyana, sajân kapèkkèran ka na' potona, sajân kapèkkèran ka ma'siyat sè èkalako. Ruwet bân dhunnyana, èman adina'aghina romana, èman adina'aghi mobilla, èman adina'aghi ana'. Ketika atèna ghellâ' la parappa'na bâdâ è dâlem kabâdâ'ân èman ka dhunnyana, ècabut bân malaèkat matè acabis dâ' ajunanèpon Allah, ècatet è dâlem kabâdâ'ân abâ'na mèkkèr, wal iyadzubillah. Terros èpadâ' napa bân malaèkat, èsabâ', ètegghu' sabâ', ètegghu' bân malaèkat è ka'dinto nè. Èsabâ' è attassa mayyit ghellâ'. Errohna ketika keluar dari jasadda ètegghu' bân malaèkat, kantona pas èsabâ' è attassa mayyitta. Noro' mayyit ghellâ' ketika èpinda dari tempat pawafatta, èpinda ka tempat pamandiyan, èkafanin sampè' ka kobhurân. Onèng, onèng sè mayyit nèka. Jhâ' sapa ghellâ' sè nangès, jhâ' sapa ghellâ' sè aziarah, sapa ghellâ' sè ta'ziyah, sapa ghellâ' sè dâi, onèng kabbhi. Sampè' akhèrra ketika èpendem, maka èbângkitaghi. Èbângkitaghi sareng ajunanèpon Allah, èpabâli polè nyabâna. Tapè bânnè è kobhurân sè è dâlem kobhur ka'dissa' bânnè. Tapè è alam barzah. Bânnè è dâlem kobhurân sè èkalè manossa ka'dissa' bânnè, bânnè ka'dissa'. È alam laèn. È alam barzah bi' Ghustè Allah èbângkit, èbhâkta sareng ajunan para malaèkat, malaèkat maot èghibâ èpanaè' ka attas langngè'. Èsebbhuttaghi dâlem hadis, ka'dinto orèng sè èghibâ janazana mon teppa' ka orèng napa errohna, mon teppa' ka errohna orèng sè bhâjjhrâ, sè salamet, èsambut bân malaèkat molaè dâri langngè' partama sampè' langngè' kapètto', èyèrèng lebbiyân bân èyèrèngnga mantan anyar. Èyèrèng bân malaèkat. "Wah, fulan rè ro'om bâuna. Ro'om bâuna." Ètemmo jhâ' fulan rè dâri orèng-orèng ahli ibadah. Fulan rè dâri orèng-orèng ahli bhâghus. Saèngghâna ketika dâpa' è langngè' kapèng pètto', èghibâ dâ' ka Baital Ma'mur, masjiddhâ malaèkat, èsoladhin polè ka'dissa' sareng para malaèkat. Èsoladhin polè è Baital Ma'mur sareng malaèkat, pas bi' dhâbu dâri ajunan Ghustè Allah, "La pabâli jârèya, karna manossa lambâ' engko' acipta'aghi dâri tana, maka èpabâliyâ ka tana." Pabâli polè, "He malaèkat, bukka' cendela jârèya, bukka' è kobhurrâ jârèya cendela ngadhep ka sowarghâ. Sodiyâ'aghi tèkèr lama' sè begitu indah. Berri' kakanan sowarghâ, panyèyom ka ro'omma sowarghâ, sènga' jhâ' parwet orèng rèya. Karna orèng rèya arèya tang kabulâ sè ahli ibadah, ahli ta'at." Wal iyadzu billah, namong sabhâligghâ, ketika orèng ghellâ' calaka', èghibâ bân malaèkat naè' ka attas langngè', dâpa' ghân langngè' sèttong bâdâ dhâbu dâri Ghustè Allah, "He, tang malaèkat, jhâ' kotorè tang langngè' bân orèng ahli ma'siyat jârèya. Jhâ' kotorè tang langngè' rè bân orèng sè ahli nom-ènoman, sè ahli zina, sè ahli riba. Rudduha ila sijjin," dhâbuna Ghustè Allah. Pabâli ka dâlem penjara sè èkoca' sijjin è bâbâna bhumè. Dhâddhi erroh ghellâ' èpabâli polè èghibâ ka bâbâna bhumè sè èkoca' sijjin, penjara. Karna è bâbâna bhumè dhâbuna ulama bâdâ penjara khusus orèng kafir, khusus orèng ahli ma'siyat, khusus orèng-orèng munafik, bân saterrossa dâri orèng-orèng sè ingkar dâ' ajunanèpon Allah. "Rudduha ila sijjin," pabâli polè malaèkat, ghibâ ka sijjin, ka penjara. Bân bukka' labâng ngadhep ka naraka. Amparè tèkèr lama' dâri apoy naraka, berri' mardhâ dâri apoy naraka. Ya, terros kèrèm bân arè kokos celleng dâri apoy naraka. Pokok jhâ' panemmo tennang, jhâ' ambuin walaupun sadhetik orèng jârèya è dâlem sèksana. Waliyadzubillah. Amèn. La mangkèn sè dhâddhi partanya'an, kaulâ mangkèn nèka dâri golongan sè ka'emma? Sè bhâghus napa sè jhubâ'? Kèng mandhâr moghâ pangarep sè rajâ dhâddhi orèng sè bhâghus husnul khatimah. Paham ènggi? Dhâddhi ngèrèng niyat can ghellâ', ta' cokop niyat. Niyat pertama, niyat dhâddhi orèng bhâghus, èbhârengngin amal. Paham ènggi? Bâ' cokop bhâghân ka'dinto karowatna orèng, enten dântè' ghâllu. Paham? Ghâtèka la marè ngalamin alam barzakh, dâpa' yaumul ba'ts, hari pembangkitan dâri ajunanèpon Allah. Napa sè èsebbhuttaghi sareng ulama? Orèng bâgi yaumul ba'ts, ketika bangun, èpajâgâ è bungona, èpajâgâ dâri kobhur sareng ajunanèpon Allah, nèka sesuai matèna. Matèna lambâ' omor sanapa, ghi' pagghun ropana nganèka. Kecuali dhâggi' ketika maso' ka sowarghâ atau ka naraka, maka orèng omorra padâ kabbhi, 33. Lah, ketika bangun dâri kobhur nèka padâ kabbhi omorra dâ' remma abâ'na sè matè. Iyâ pella' lambâ' bhâji', iyâ bhâji' sè matè, pella' lambâ' towa, iyâ towa bangonna, bangkèddhâ. Ketika èpabangkit, napa dâ' kamma kapan marè bangkit, napa jâgâ, napa ajhâlân, ten. Èsebbhuttaghi sareng ulama, ketika èpabangkit bân Ghustè Allah, orèng ghellâ' èpatoju'. Èpatoju', èpanondhu' tanpa bâdâ kepastian. Sekitar petteng, bânnè petteng mon pettengan kassa', mon pettengan dengan sing pettengan ghi' bisa nganèla' makè bâng-rabâng. Kan rèng buta. Petteng calèmodhân selama bilâ? Selama dhâbuna ulama, alfa am, selama 1000 taon. Dhâddhi ju'-toju' tanpa bâdâ kepastian neng è kobhurânna, èpabangkit bân Ghustè Allah dalam keadaan petteng selama 1000 taon. Ketika ollè 1000 taon, ka'dinto bi' Ghustè Allah, "Innallaha yab'atsun nur ilal mu'minin." Ketika la ollè 1000 taon, maka Ghustè Allah ngutus atau marèngè dâ' ka orèng-orèng mukmin nur, cahaya. Èsebbhuttaghi dâri sebagian ulama, nèka orèng mukmin sè bhâkal ngaollèya nur nèka bâdâ 21 golongan manabi ta' kalèp. 21 golongan. Bân hebaddhâ, bâdâ sèttong golongan dâri 21 golongan nèka, tèran bânnè coma ka abâ'na, tapè tersebar ka sekitar. Bân Ghustè Allah èkèrèm nur cahaya ka orèng mukmin. Kaulâ ta' nyebbhut sampè' 21, bânnya' ghâllu, tako' malem ghâllu. Nyebbhuta sèttong bhâi. Nyebbhuta sèttong bhâi. Sèra orèng sè bhâkal ngaollèya di antarana? Èsebbhuttaghi sareng sebagian ulama, sè bhâkal ngaollè nur ghellâ' èngghi ka'dinto al-ulama. Ulama sè bhâkal ngaollèya nur cahaya ghellâ'. Ta' cokop ghân beliau ètto' cahayana. Èsebbhuttaghi sareng Sayyidina Abdullah bin Abbas, an-nurah cahayana sè èparèngè sareng Ghustè Allah dâ' ka ulama, arèya bisa nerrangè masirata khamsu, sanapa? Masirata khamsu, sanapa èsebbhuttaghi dâlem anu, bahwa ka'dinto perjalanan selama 500.000 taon. 500.000 taon. Dhâddhi, empèyan mangkèn ajhâlân 500.000. Ajhâlân, jhâ' bu-ambu, ta' ngakan, ta' akemmè, pokokna la ajhâlân. Lha, nganèka lanjhângnga jhâuna cahayana para ulama sè bhâkal nerrangaghina. Sèra sè bhâkal ollè cahayana dâri ulama, para santrèna, para orèng-orèng sè lebur, para orèng-orèng sè ngabdi dâ' ka beliau. Sè bhâkal ollè cahaya dâri beliau paghi' nèka orèng-orèng sè lebur cinta dâ' ka beliau, terutama tè-santrèna, terutama alumnina, terutama orèng-orèng sè ngabdi bân sè andi' hubungan atè dâ' ka beliau-beliau. Anapa mè' ta' èsebbhut keluarga? Kadhâng makè keluarga belum tentu lebur. Paham, èngghi? Bahkan èsebbhuttaghi sareng sebagian ghuru, kabânnya'an orèng sè calaka' rèya orèng sè palèng semma' ka orèng alèm. Mangkana èsebbhuttaghi tè-ngatè ka orèng alèm, ka ulama, tè-ngatè. Kaulâ serrèng ngabâlâ tè-ngatè mon ka orèng alèm, tè-ngatè mon ka orèng anapa mè' dâ' nèka. Ketika orèng ghellâ' ta' ta'addab, ta' andi' adab ka orèng alèm. Anapa mè' ta' andi' adab? Karna serrèng ngatèla' sèfat kabasyariyanna, dhâbuna ghuru. Ketika orèng semma' bân orèng alèm, sènga' bâdâ senneng, bâdâ bahayana. Bâdâ senneng, bâdâ bahayana. Senneng polana bisa adampet atèng-kettèng bân ulama, along-polong bân ulama, bahayana mon ta' bisa ajâgâ bâtesan-bâtesan. Mangkèn bânnya' ketika semma' ka ulama polana serrèng nganèla' sèfat kamanossa'anna. Sèngkana masa' rè orèng alèm, masa' rè orèng wali, jhâ' rè kacora dâ'-padâ bân engko' tèngkana. Ketika la serrèng nèla' dhâbuna ghuru, ketika serrèng nèla' sifat kebasyariyanna, yakni sifat kamanusaanna, maka rasa ta'dim è atèna molaè korang. Adhebbhâ molaè tadâ' ka ghuruna, karna la serrèng ajhâlèng ghuruna è dâlem sifat kamanusaanna. Ketika orèng ghellâ' la ta' andi' adhep ka ghuruna, dhâbuna ulama, haram bagi orèng ghellâ' barokana orèng alèm jârèya. Orèng mon ta' andi' adhep ka orèng alèm, haram barokana. Bânnè coma ta' ollè, haram, ta' kèra ngollè barokah. Paham ènggi? Dhâddhi jhâ' kènè' atè makè bânnè keluarga, makè bânnè sèra, jhâ' kènè' atè. Kor la atè, hubungan atè kowat ka ru-ghuru, insyaallah bânnya' kemungkinan abâ' paghi' ngollè barokana beliau. Paham ènggi? Alhamdulillah, bânnya' mon kèng sebbhuttaghi dâri niyat-niyat tojjhuwân. Yâ, jhân ghellâ' kèr-mèkkèr abâ' rèya odi' è dhunnya ta' abit. Dâlem ètongan detik, ètongan jam, ètongan arè, ètongan bulân, bân saterrossa bhâkal matèya kabbhi. Dhâddhi ngèrèng parsiyappaghi napa sè bhuto èsiyappaghi. Jhâ' coma kèng urusan dhunnya. Jhâ' coma kèng urusan dhunnya sè èpèkkèr, urusan akhèraddhâ padâ parlo kèya. Jhâ' coma kèng 24 jam mèkkèrè dhunnya, tapè pèkkèrè tentang akhèraddhâ kèya, karna lagghu' dumalem abâ' mastè ngadhebbhâ dâ' ajunanèpon Allah, ngadhebbhâ kakarowadhân sè begitu dahsyat. Paham ènggi? Dhâddhi, mandhâr moghâ orèng sè hadir ka'dinto ngollèya barokana sahibul haul, ollè barokana orèng sè ampon jhungadhâ'ân, karna yakin, insyaallah, orèng sè ampon jhungadhâ'ân ka'dinto orèng-orèng bhâghus. Mandhâr èpadhâddhi orèng-orèng bhâghus sè paraddhu è ajunanna Ghustè Allah, bân kaulâ sadhâjâ ngollè barokana para bângaseppo sè ampon jhungadhâ'ân dâ' ajunanèpon Allah. Mandhâr moghâ barokana para beliau-beliau kaulâ sadhâjâ bisa istiqomah è dâlem kabhâghusân, bisa istiqomah è dâlem ngabdi dâ' ajunanèpon Allah, ngabdi dâ' ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bisa aberri' manfaat bânnè coma untuk sekitar, tapè untuk sadhâjâna makhluk. Bân mandhâr moghâ barokana partemmowan ka'dinto ècateddhâ amal sè begitu rajâ è ajunanna Ghustè Allah. Mungkin mangkèn bânnya' bâlâ' sè toron dâri Ghustè Allah, bânnya' musibah sè toron dâri Ghustè Allah, dâri bânnya'an gempa, dâri bânnya'an banjir, dâri bânnya'an mungkin ghunong aleddhu'. Nèka tadâ' laèn kèng sebagai peringatan bagi bâ'-abâ'ân untuk abâli dâ' ajunanèpon Allah. Karna sakèng bânnya'an ma'siyat, sakèng bânnya'an orèng sè loppa dâ' ajunanèpon Allah, sakèng bânnya'an orèng sè la ta' menghiraukan urusan akhèraddhâ, lebbi penting, lebbi senneng dâ' ka urusan dhunnyana. Mangkana bi' Ghustè Allah èpadâteng musibah ma'lè maènga', bân mandhâr moghâ mungkin ka'dinto parkompolan sè sakonè' ètèmbhâng orèng ahli ma'siyat è lowar kalabân parkompolanna. Mungkin ka'dinto parkompolan sè ta' bisa èbitong atau ta' bisa èbhândhingin bân ma'siyat sè begitu bânnya'. Tapè ketika bi' Ghustè Allah èpandang tempat ka'dinto, ètèngalè kalabân panèngalan rahmat, kalabân pandangan rahmat dâri Ghustè Allah, maka sè sakonè' bisa makala bânnya'an ma'siyat è lowar. Bân mandhâr moghâ kalabân tulussa niyaddhâ, ikhlassa karna Allah, ècateddhâ amal sè begitu rajâ, saèngghâna bisa dhâddhi panola'an bâlâ, khusussa bagi ommat Islam, umumma bagi sadhâjâna makhluk sè bâdâ è bhumè. Bân mandhâr moghâ orèng sè ta' kenceng ibadah sè hadir neng ka'dinto èpakencengnga ibadah. Ta' cokop orèng sè hadir, sampè' ka bhâlâ tatangghâna, sampè' dâ' ka na' potona èpadhâddhiyâ orèng ahli ibadah, èpadhâddhiyâ orèng ahli istiqomah, èpadhâddhiyâ orèng sè aberri' manfaat ka masyarakat, èpadhâddhiyâ orèng sè terros ajuwangngaghi aghâmana Ghustè Allah, bisa mabhunga dâ' ajunan Rasulullah, saèngghâna paghi' èako ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paghi' yaumil qiyamah neng-enneng è budina bhendherana Ghustè Kanjeng Nabi. Kabbhi ghu'-tegghu'ân tanang maso' ka sowarghâ tanpa hisab dâri ajunanèpon Allah neng-enneng è budina Ghustè Kanjeng Nabi. Bân mandhâr terrosa kaistiqoma'an hadir è dâlem majlis bhâghus, è dâlem sadhâjâ amal-amal bhâghus terros kompak. Tadâ' sè ta' kompak-kompak kabbhi. Tanpa atong pabitongan, engko' rèya, engko' ra bhunten, kabbhi ikhlas karna Allah. Ècatet amal sè begitu rajâ è ajunanna Ghustè Allah. Sènga', Sènga' pabânnya' hadir ka acara-acara bhâghus, ka tempat-tempat pangajiân. Karna kaulâ serrèng adhâbu, èdhâbuwâghi sareng ulama, orèng mon entar ka tempat-tempat bhâghus, entar ka tempat-tempat pangajiân, pas è tempat ghellâ' ètoronè rahmat sareng ajunanèpon Allah. Sè ngaollè rahmat bânnè coma orèng sè hadir, na' potona pèttong katoronan sè bâdâ è sulbina ngaollè rahmat dâri ajunanèpon Allah. Tapè wal iyadzubillah sabhâligghâ, sènga' jhâuwi tempat-tempat maksiat. Karna wallah, ketika orèng ghellâ' entar ka tempat maksiat, toron laknaddhâ Ghustè Allah, toron adzâbbhâ Ghustè Allah, bânnè coma orèng nèka sè ngaollè adzâb, bânnè coma orèng nèka sè ollè laknat dâri ajunan Allah, tapè na' poto pèttong katoronan ollè laknat kabbhi dâri ajunanèpon Allah. Bân mandhâr moghâ èjâgâ orèng sè hadir, bân sadhâjâ kalowarghâna, bân sadhâjâ tatangghâna dâri jennissa bâlâ, dâri jennissa musibah, èberri'na alangan, èberri'na panghalang sè begitu tebbel dâri maksiat dâ' ajunanèpon Allah, bân mandhâr èbukka'a sadhâjâna labângnga kabhâghusân, sadhâjâna labângnga kaistiqoma'an, sadhâjâna labângnga kenceng dâ' ibadah dâ' ajunanèpon Allah, saèngghâna ghâmpang atèngka' dâ' ka kabhâghusân, dhâddhi orèng-orèng sè husnul khatimah. اللهم إنا نسألك ما سألك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا، ورزقا حلالا واسعا، وعملا متقبلا، وذنبا مغفورا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم حبب في قلوبنا الإيمان والإسلام والطاعة وقراءة القرآن وجميع ما يقربنا إلى الجنة من قول أو عمل، وكره في قلوبنا الكفر والشرك وجميع المعاصي والفسوق والعصيان وجميع ما يقربنا إلى النار من قول أو عمل، واجعلنا من الراشدين. اللهم بلغنا إلى جميع مقاصدنا وحوائجنا من حوائج الدنيا والآخرة بكل سهولة ورضا من الله ورسوله، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وارحمنا يا أرحم الراحمين، وارحمنا يا أرحم الراحمين، وارحمنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز غفار رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل دعانا بحرمة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Para rabu sami molja, mungkin coma nèka sè bisa èsampayaghi. Korang lebbina abdhina nyo'on sapora, mungkin bâdâ katasaèyan dhâbu. Nèka tadâ' laèn karna dâri abdhina, manabi bâdâ kasaèyan tadâ' laèn karna taufik dâri ajunanèpon Allah. Akhiran, summa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.